We have signed this document because we feel that the work that CBP is doing in Aruba is definitely of utmost importance for Aruba, but also for the relationship with the United States. Today we were fortunate to have signed a new agreement, memorandum of understanding, establishing a diplomatic post office. One of the benefits of being in the foreign service or even in the military is having this parallel mail system that allows us to get the same things that you are able to enjoy at home, like your Amazon package, for instance, wherever you are in the world. We get that in our consulate in Curacao, but our personnel in CBP here did not have that because there was no such system here, and now we're going to be able to establish that. It's a perk that is very valued, and it contributes to the morale of our people, no matter where they are globally. Mi tin cu bisa cu ta un desaroyo cu tambe ta tumando luga di hopi tempo caba e colaboracion cu tin entre CBP y Douane cu e team a traha duro tambe pa asina por logra simplifica e proceso pa asina CBP por haya e package na tempo manera nan kier y mi ta kere cu esey ta hopi importante pa nos, importante pa CBP, tanto nos coleganan di Merca cu por traha y e samenwerking ta drecha asina sigur. Nos tin hopi diferente manera cu nos traha cu otro y cu esaki mi ta spera cu por bira mas grandi. Well, this is a great accomplishment. Considering the services that we have now, this is definitely an improvement to the services that are being provided. It gives more frequency to the mail that we're going to be receiving, and it's going to be a little more consistent. So this is an absolute improvement for us. We've been waiting for this for quite some time. Maybe we've been working on this for the past 2 years. I've only been here for 2 years. So this is one of the first initiatives that I started working on when I came here. We're all for integration and joint ventures with the Aruban law enforcement authorities as well as the administrative authorities at the airport and outside the airport. So this is a definite collaboration that was due. No, e MOU aki ta, pa cuminsa, ta cumpli cu un peticion cu gobierno Mericano a haci nos pa facilita e posicion di personal Mericano cu ta traha na aeropuerto, e parti di pre-clearance, y ora cu e peticion aki a bin pa parti di diplomatic mail, nos a dicidi di concede esaki pa un parti solido cu gobierno Mericano y pa e e facilidad di pre-clearance ta un factor importante pa e economia di Aruba, pa turismo. Ora cu den e momentonan aki cu peticion tambe pa coopera cu otro, bon mester nan y demostra cu bo ta e partner cu kier traha cu otro paisnan y nos a haci cu Merca, pero den pasado nos a haci cu diferente otro paisnan tambe. E vision di gobierno pa crea partnerships, Aruba ta un isla chikito, nos tin economia habri y nos ta depende di nos partner strategico. Y Merca ta nos partner cu ta di mas importante, den sentido cu gran parti di turismo ta bin di Merca, gran parti di producto ta bin di Merca. Dus mantene un bon relacion cu gobierno Mericano ta importante pa e stabilidad di economia di Aruba. This is by far the biggest tourism destination for Americans in the Dutch Caribbean. And so having this operation here facilitates, it makes it easier for Americans to come here. The agreement that governs that is being updated, and we have just finished the negotiating the new text. This one that we signed today is really more something that we're thanking the government here for allowing us to establish a diplomatic post office. The one that we're doing next month, hopefully, is one where the benefit is more on the tourism side for Aruba. And it should increase the numbers of Americans coming through the airport here. Pa nos ta importante pa mustra tipo di cortesia aki, tipo di amistad aki, pasobra poco pais den mundo tin un CBP, pa den Caribe mes, mi kier un of dos tin. Semper mi ta orguyoso pa bisa cu ta un proyecto di ex prome minister di Aruba, Henry Eman, cu a trece CBP Aruba. E ta refleha tambe e relacion special cu Aruba tin cu Merca y amistad di hopi aña y esey ta algo cu nos tin cu cultiva y traha riba dje y aki tambe ariba 4 di juli nos lo selebrá huntu ku merikanonan na Aruba ta algu ku mi esposa Doine ta hasi tur 4 di July tempu ku nos ta den gobernashon anterior. Awor atrobe CBP a a kòrda nos tambe riba e kustumber bunita ei ku nos ta trese e merikanonan di Aruba huntu pa mustra nos rèspèt i tambe nos apresio pa e relashonnan ku Merka. I esaki sigur ta un otro momento ku firmamentu di e akuerdo aki ta enfatisá e koperashon di Aruba ku Merka i nos ta spera ku dentro di korto nos lo por firma tambe e ekstenshon di e akuerdo di e CBP na Aruba pa asina nos tin tambe pa hopi aña mas e servisio hopi hopi importante aki.